Arui ngathor hi, resist the devil. Makaphā chili, chipi chili ngasunglu kaji topic hi ina matuira da sanghaina. Thuikahai atamli, ili kazāhaowa. Chieina mibingna khi kazākhala da ngahāna. Ina ai thāda ngashan zangla zanglaga, chipina khangaphitna da ina ngashan zangla zang, kaikhana shitsanga, kaikhana mashitsangmana. Chieina arui ngathor hi ina rinsitina topic hi kasangna. School of thought chi ngatei ngatei sirhaokida arui matuikida khaleiya, kala khararchan hāngkida khalei hi, kachikathāna shitsangra, kachikathāna mashitsangmara. Ai kathā mangvāmana jira. Kha ila Serampore College wui eina graduate kasā, katamnao akha sāda mashitsang papamana. Kha Chānsamli hāngkahai thāda, "The wearer knows where the shoe pinches." Pheihop kasangpa china kali ngasheikhala chi ana thei. Pheihop makasangpa matheimana. Kala some lessons in life are learned the hard way. Lesson mirinwui kachikathā lesson va paida matamkhuimana, kha saklāk eina, chotlāk eina, oh, hithāla te, hithāla mok chi tamkhui. Ishina khararchan chi phaptāmeikhavai, ishina first kharāli pamkasā shim chi, chihoira, chi background teomeikha hānghaoga. Ngayā kapi atam tharan disturb sāi. Matailāk eina Saturday li, Sunday ngathor meeting kāra jiakha Sunday ngayā hi mapingasakmana. Matailāk eina ishi pāvali, ishi nao khanili, from time to time disturb sāi. Chieina ai hi masāpaimana. Chieina iwui seihā kasā ngasotnaobingli check sāngachonlu. Mapikapai khinalākla. Chieina hithāda hāngrāsai. Seihā kasā atam tharan hithāda samphanga. Chipi china hānga, hiva iwui headquarter na. Iva mayamlākmara da hāngdalei. Chieina ojā nashiwui shim chiva marardalei kho. Kala chiwui ngalem chili, chila marardalei, nawui ngalemliva chotdalei kho da hānga. Ina, okay, phaira. Chieina ina, chithang eina thuilaga Bible hi akhon shokta, room room li zanglaga, terrace li kālaga, veranda li shoklaga, gate li shoklaga, ina pāya. Kala ina akhon shokta seihā sāi. Seihā sā, seihā sā, seihā sā chieina phāsangmei, phāsangmei, phāsangmei mamāna. Ina yaokahomawui shimna, hi chipiwui headquarter shim sāvai maninglākmana da ngarar ngararlaga mathāmeihaowa. Ngayā shong 1 katā atam tharan, 2 katā atam tharan, ishiwui lane chili fu phangā lei, street dog. Ara matālākla chap chap chi, khangachāwui kachap maningmana. Iwui experience athishurda chipi kathā cross kasā atam tharan kachapa akhonna. Nganā ringhai. Chieina ina seihā sāi, Kasā Akhava Varivara, shim himang maningla, hiwui shongfa hila, hiwui colony hila, nana sāmathāmilu. Hili chipina marching sākhavai apam maningmana. Nawui kachingrao china patrolling zatmilu, sāmathāmilu da ina Varivarali seihā sāi. Seihā sā sā, fu kachap chila shimānmān, shimānmānlaga, machapthuwa. Varivarali ningshilāka, thang ngathorkha, pung 4 katā kaching thangnanai, thāda mathāda mathangrang chi atamli, ngon yao yao eina, thāda gorda katinglaga, na akhon tarākha shāina kathāla thui mathukta window eina yangda chiva. Mayangnaobing hi, thāda well-to-do family bing tarākha zanga. Thāda church nao eina, shimwui preinaobing hi, kachungkha zanglaga mi 40, 50 shokha marāwui group chi yangakha, thup shālaga, khi meikhala shaolaga, chakoi sālaga, puida ishiwui shongfa chili rāi. Marālākranga, first time na. Chieina ili khi phaptāngasakhala jiakha, chipi thuikahaina, chipi chi hokasangna. Chipi chi hokasangna. Ishiwuili khavāmeikha athumwui temple akha lei. Chieina kachikathā thāda theikhui machukkhui leimarawa. Chieina athum chipi hokasangwui otsak acham chi sāi. Khararchan chi thāhailaga shim chi mapuna yorhaora jihaokida ishi khangateili shift sāhaowa. Ramunglaga, rālaga, Monday thang shift sāi, thuikahai hapta maningla chiwui mangva chi. Shift sāda ngahon chi, ngathor shong pung 3 katā eina, ili mangshong chi kathāla chotlāk haowa. Chieina thui mathuk chiva wuishongwui kashan hi mangathupaila leisai. Chiwui kachot sikpasang vai maleimana. Chieina ina ishipāvali yang, shim kahong sāhao, ramwui eina rao chothaoda, lapi phuwui eina pi disturb masāmara jida, ina makhumlaga pi yang, khangashei chithāda thiki jaowa. Ina makonglaga tāpam yang, phakholi vāsing, khakla suishi, kachot chi hāngvai maleimana. Chieina ayarla vāngai, washroom li zang. Mavāma. Chieina ngamen shoklui. Washroom li zangakha khaksui kashiwui, khaksui shimānki jaoda, kachot hāngvai malei, khamong showai. Laga shokpamlui. Thāda kachot chi hāngvai maleithuwa. Kakhane zanglui, kashok atamli ishipāvana thei, kathā haola je, ili masāpaithura. Chieina ana thāda sākapai sāmi. Chieina thakta khamong window sholo da window shongngasaka. Chila thāda khaksui chi chothao. Khamong chieina ishiwui sitting room chili, thakta chili shoksa da, shoklaga nao khanilila holaga chili mazatrarthuwa. Nao khanina ili khanglaga, khamong thakta sholo, thiki jaira da, khamong shongngasaka. Chieina chili masi kathar kharā atam tharan chi teo khaksui khuilaga, chiwui khangasheiwui ringkashi hāngvai maleimana. Hili khangasheiwui. Chieina pung 3li attack sākaphokna. Chieina ina chotnaokada iwui prayer partner li pung 4li ina phone sāi. Masāpaithura, seihā sāngachonlu. Chieina ala thuihaira sai. Chieina seihā sāmi. Chieina zimiksho chi pung 3 eina attack sākaphok chi, arui pung 3 ngazinwui vāshungda khangashei hāngvai maleimana. Ina hi khangachāwui kakazā maningmana. Chieina hi kathāhaila da i prayer partner bingli, seihā sāngachonlu, iwuili ngasheida khalei hi kakazā maningmana, phasā kakazā maningmana, hi ngateida lei. Ina ishi prayer nao khanili, hili singlaga, rāsingserlaga, akhon shokta seihā sālu da ina singlaga seihā sāngasaka. Chi seihā kasā atam tharan iwuili machut kakhui lei. Chieina ina ngashinshong chi prayer partner li kahāng atam tharan, hithāda pao rāsai. Seihā kasā atam tharan hithāda chitheilei ojā. Nana pamkasā chipi china thāda hānga. Iwui headquarter, yaokahoma hina rālaga, sākhayang miser kahai vang i maringphālākmana. Chiwui vang eina, ana thuiura kaji atam tharan ina kashanli ngaphit kahaina da hānga. Ina, okay. Da i hapta kaji, kapila mapimana, phākazāla maphākhuimana, ayar khavāla mavāmana, chiwui khangashei kachot ringkashi hāngvai maleimana. Ina phakholila chotnaida poksinga. Khuktilakla ina charda da seihā sāi, phakholila ina seihā sāi. Ina chotnaida ina Varivarali, Avā, Appa, Latin eina Appa, Avā, na ili malaikahaila da ina charudalaga seihā sāi. I chotnaira, na ili malaikahaila da ina charudalaga ina seihā sāi. I preiva ini zangda charudalaga Varivarali seihā sāi. Chithang ngashun chi prayer partner akhana ali kahāngla maningmana, khuida hāngrāsai. Isaiah 49 wui 15 li hānghai tui chi, yaokahoma nashili thāda hāngrāda lei, khikhala matheimana da hānga. Pākhayang atam tharan, nu mangda khalei naoli avavana malaishaprala? Athumna malaihaisālala, ina mamalaimara. Varivarana, ya Varivara, avāna ili malaikahaila da ina seihā kasā atam tharan, Varivarana pao chi chithāda shiratmi. Varivarana lumashanmi. Varivarali ningshilāka. Chieina makaphā china ili narkhavai sāi. Kha ina khi ningli khi phaningkhala jiakha, chipina nei kaji atam tharan, okay. Ana ili ngaphit sālala, ana ili shimānvai sāsālala, ina hikathāwui otshot ina blessing in disguise sāngasakra. I kasāikha surrender sālaga i give up masāmara. I thukmeida seihā sāra da ina thukmeida Varivarali seihā sāi. Kala i ot mangā khalei atam tharan, ngashailāk chotlāk kahai atam tharan, ishi member khani hi akhana shimhong, akhana dukan kathara kashoi. Chieina chili seihā sāmikhavai hoi. Khanangda chotda mangathupai leida khalei atamna, ina kaphaninglaga, ya, shim kahong atam hili, shim chili khi leikhala matheimana, ina experience sākahai hi mibing chili masāngasakngaimana. Chieina i chotlāk sālala, i Varivara ili pangshap sangmilu. I vālaga, yaokahomana pāngkhangda seihā sākhami chi, i sāmira, i chiwui vang hili kapamna da, ina Varivarali pangshap pokhuilaga, ngakhunlaga, ngasheilaga, i vālaga, mapu chiwui vang i seihā vāsāsangmi. Apam tālāk kahai akhali, dukan akha shoya, holuishita. okay, rāra. Da chilila chotlāk eina vai, seihā vā sāsangmi. Ina makaphā china ili narkhavai sāsālala, ina blessing in disguise sāngasakra da, ina hithāda Vareli seihā sāmanlaga nganingkahai. Makaphā china aja yokthot hili ithumli narkhavai, ithumli shimānkhavai, ithumli chotchāngkhavai sālākda lei. Chiwui vang eina ithumna Bible kapā atam tharan, Bible na khi hāngkhala jiakha, walk circumspectly. Ning kharikta, ning asharda zatlu. Khokharumlaowui 2:7-5 li, Vareshi miyurbing, zat kazaklu. Kazat kakar khuiramung khavāli khalen kathā leisāpaishina da, pheithum pāngthumlaga zatlu, Christian zat kazaklu. Mamalaisa, zat kazaklu. Khiwuivang atam maphāmana. Makaphā china ithumli apong kachungana attack sāda khalei atam tharan, ithum ning makakharik masāpaimana. Makaphā china ithumli kathāmeida attack sākhala kaji chi, American wui theologian John Piper na hithāda point tharā list out sākahai chi ina share sāngai. Number 1 li, Satan lies and is the father of lies. Satan hiva kakapikana. Ava kakapikawui avāvana. Chieina John 8 wui 44 li pākhayang atam tharan, ava kapika. Ana khamatui atam tharan awui nature chi kakapika nature chieina ava matuiya. Khiwuivang khala jiakha ava kakapikawui avāvana. Bible li ana appear sākhaleolaga khi hāngkhala jiakha Genesis wui account pākhayang atam tharan, Eve eina Adam li, Eve li rālaga, yo, mashailu jila. Kakapika tui. Mashailu da hānga, shaiakha thira da, mathimara. Kha Bible na khi hāng Genesis 3 wui 3 li, "You will die." Thingthei shaiakha shanao mikumo, na thira kho. Kha chipi china khi hāng, avāna mashailu jila, nali Varena mashailu jila. Shailu, mathimara, na athāhaora. Bible li appear sākhaleolaga ava kakapikawui tuina haophoka, hi mamalaipaimana. Chieina John 8 wui 44 li, he has nothing to do with the truth, because there is no truth in him. Kakhaneli, Satan blinds the mind of believers. Shitkasangabingwui mik ngapeongasaka, ning mangmungasaka, ana phukhamhailaga ithumli ning mamathingasakmana. Chieina ithumna pākhayang atam tharan 2 Corinthians 4 wui 4 li, ajawui okthot hi makaphā chipi china ithumwui shitkasanga, dang, mashitkasangpai, shitkasanglapai, ning hi khumnamhaoda, dang, Varivarāwui paokaphā, Varivarāwui tekhamatei chi ithumli matheingasakmana, ithumli matheingasakmana, dang. Chieina ava mashun chi thummi, ithum hi ning makakharik masāpaimana. Chieina mashun chi theikhavai ithum chiwui vang ning kharikta seihā sākina. Kakathumali, Satan hiva mina mapao kazatbing, mina mapao kazatana, ava yaohui ngakhumlaga, dang, sāshimānda khaleiya makaphā chipi china. 2 Corinthians 11:13 wui 55 li, "And no wonder, for even Satan disguised himself as an angel of light." Ava kazingrao thādala sākhuilaga church lila rākāya. Dang, church li rākālaga, church li ayarli kazat, church li vākathui kahaina, ala yaohui ngakhumlaga church li rākālaga, dang, hili yao, shitkasangabingli, hili ngakhunlaga, hili themlāk eina suilaga, church alung hili morei sākhangasak. Varivarāli khorumda kharābing, khamashung eina manglā eina Varivarāli khorumda kharābing, ning makakharik atam tharan, chipi china singlaga, morei mathuisangkhuilaga ungkhangasak. Chipiwui otsakna. Chieina hi ning makakharik masāpaimana. Khamateli, Satan does signs and wonders. Matakhak kahaila ava sāya. Ava kathākhala jiakha, awuili sāshap pangshap lei. Matakhak kahaila sāya, Matthew 24:24 li. Mina mapao kazat akha sāda rālaga, sāshap pangshapla kachungkha ava tekmateida sāya. Kala mibingli muthuikhavai, ngakhunkhuikhavai ava sāya. Chieina matakhak kahai kasā eina, yo, khamashunga chi hilāk haira da shurthuikahaiya. Yang Varivarāwui naongarā kachungkha zanga. Chieina ithum ning makharik masāpaimana. Kaphangāli, Satan tempts people to sin. Mikumo ithumbingli moreili tāzangkhavai kasui hi chipiwui asak avātna. Dang, ana kathāda sākhala jiakha Jishu Khristali, ithumna Matthew li pākhayang atam tharan, Malungkui chi khamui wankhavai. Chang, sālu. Chang, a thaikahai atam tharan, Jishu Khristali sui. Kala chimang maningla, Judas Iscariotli shichinlaga Jishu Khristawui anaolamshongwui mirinlila suilaga, Judas Iscariotli pheingaphok ngasaka, phasā manglā shimān ngasaka. Ithumna 2 Corinthians 11:3 li pākhayang atam tharan, serpent china, chipi china, Eve li kasuipa china, aruila ithumli muthuihaikhavai apong ngatei ngateida ithumli suida khaleina, chieina ning makakrik masāpaimana. Katharuka point li, Satan plucks the word of God out of people's heart and chokes faith. Kharing athā yaosangda khalei chi, chipi china ngamuikhuilaga sāshimānmihaowa. Arui kaka kashā thāra, shokkhaleo chieina chipi china ngamuikhuihaida, wuklungli maphāri ngasakmana. Chieina ana kasui atam tharan, Psalmist na kahāng, nawui tui iwui ningli phumhaira, nawui mangāli morei sākhavai chi maphumkhavai vang ana sheithuihaowa. Hi chipiwui asak avanna. Chieina ithum ning makriakha, hili shālaga hili shokkahai hi ithum Vareshibingwui khangazan, weakness sākhanei. Chiwui vang eina, ithum khamatui athishurda ithum otsak masākharar, yang, work the dog masākharar, hiwui vang eina chipina ithumli themlāk eina ithumli suida khalei atam tharan, ithumli Varivarāwui tui hi ithumwui ningli maphumkhavai, Varivarāwui kharinga tui mapākhavai, mashākhavai, shāsālala wuklungli matipkhavai, maphārisangkhavai sāda khalei hi chipiwui marei marā sāra kaji ithum mamalaipaimana. Kashineli, Satan causes some sickness and disease. Kazā ngasaka. Kakazā hi, katonga hi, ithumwui care makhuinala shokra, kha chipinala kazā ngasaka. Luke 13 wui 16 li pākhayang atam tharan, a daughter of Abraham, whom Satan bound for 18 years, be loosed from the bond on Sabbath day. Jishu Khristana shanao akha, chipi china, lang Abrahamwui naongalāva zingkum 18 chipina narkahai chili khiwui vang eina makhalāmikida, Jishu Khristana sākhangatha aruiya Phariseebingli kahāngna chang. Kazā khangasak hi chipinana kaji ana thei. Kala Acts 30 wui 30 li pākhayang atam tharan, Peter described Jesus as one who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil. Chipi china narkahaiya kazā khangasakbingli Jishu Khristana vālaga raikhami otsak hi ana sāi. Kachishita point li, Satan is a murderer. Chipi hiva mi khayumana, mi sākathana. John 8 wui 44 li pākha, chipi hiva haokaphok eina a mi khayumana da sāngaida lei. Chipiwuili kaphā khala maleimana. Ava shimānkhavai kharāna. Jishu Khristana John 10 wui 10 li, ina kharā hiya mapung kaphā mirin mikhavai kharāna, kha chipina kharā hiva luithuikhavai, ringkaphā khamathān luithuikhavai, mirin shaothatkhavai ava kharāna. Kachikoli, Satan fight against the plans of missionaries. Varivarāwui paophobing, pao kazatabing hili chipi hina ngarāra, sheikhuda, yang, success masākhavai, khiwui vang athumna paokaphā chi mangayaokhavai, missionary bingwui pheikali athumna hapkhanolaga, phei ngaphok ngasaka, hui nganong ngasaka, hithālaga athā yaotāki kaji chi success masāngasakmana. Kathara point li, last point li, Satan accuses Christians before God. Varivarāwui mangāli chipi hina ithumli phet khayonmilaga phena yang. Revelation 12 wui 10 li pākha, Satan accuses us before the throne of God. Khangam kharei Varivarāwui wungpamkhong chili chipina ithumli phena. Kha Varivarāna khi hāngkhala jiakha Romans 8 wui 38 li, Varivarāwui tuina khi hāngkhala jiakha, Varena kapangkahaibingli khipāna khayon mirakhala, athumli Varena mashungmikahaina. Varivarāna kapangkhuikahaiya mibing, chipina khayon phenlala, awui pangshap maleimana. Varivarāna kapangkhuikahaibingli Varivarāna mashungmikahaina. Chiwui vang eina leikashibing, chipina ithumli hithāda marei marā sāda khalei atam tharan, awui asak avat hi ithum makathei masāpaimana. Ithumwui yangkashi akha sāda ithumli yongrorkhavai, yang kazingku thāda sāshimānkhavai sāda khalei atam tharan, ithum ning makharik masāpaimana. Kha ithum mangacheepaimana. Mangacheepaimana. Yang, khiwui vang khala jiakha 1 John 3:8 li, "The Son of God appeared to destroy the works of the devil." Varivarawui Naomayara Jishu Khristana kharā hiva makaphā makhayāwui otsak, acham aram, asak avat katonga chi sāshimānkhavai, phaina sākhavai kharāna. Chieina leikashiyabing, 2 Timothy 2 wui 17 li, 2 Timothy 1 wui 7 li thāda hāngluishita. Ithumli Varivarana ngachee kazāra manglā mamimana. Ithum kachungkhana ngashinshongla ngachee, ngayāshongla light mitheiakha ngachee, apamli vang ngachee, mangacheepaimana. Ila ngachee ngachālāk, ngachee ngachamlāk haiya, ngachee zālāk haiya mi akhana. Yang khareli, ina pastor masāngai hi, khangachee vang masāngaina. Chipili ngachee, kathili ngachee, kakazā kakhanang yāshong, o hi jiakha ngachee. Kha Varivarana hānga, mangacheelu. Mosesli, Joshuali kahāng thāda, "Be of good courage." Panglu, malung pinglu, panglu, khiwuivang ina ngasomira. Varivarawui promise maleiakha ngachee. Kha Varivarawui promise leihaoda chi claim kasā atam tharan Varivarana lumashanmi. Kala James 4 wui 7 li Bible pānguna pākahai chi, "Resist the devil." Chipi chili ngasunglu. Ngasungakha khi sāra, and he'll flee from you. Nawui eina yāmhaora. Ithumli chipina, ithumli attack kasā atam tharan chākāmilu machimana. Kha ngasunglu, yang, ithumli ngasunglu. Khiwuivang khala jiakha, Varivarawui tuina khi hāngli khala jiakha, 1 John wui 4:4 li, kaja nathumwuili khalei a china okathuili khaleiya a chili hakmeiya. Kala chipili ngararki ngasungki kaji khikhala jiakha, yaonaowui ashee china. Calvary Cross tungli tāmikahaiya yaonaowui ashee china ithum ngasungki kajina. Ephesians 6 wui 17 li, manglāwui raisāri saksākhuilu. Yang, chieina Varivarawui tui, Varivarawui tui hi ithumwui wuklungli maphākharing masāpaimana. Varivarawui tui makaphā masāpaimana, chipili ngasung kajiakha. Jishu Khristalila, chipi china kasui atam tharan, theikahaina ngalungkui khamui won ngasaklu. Na thākha ina nali hi hi kahāng atam tharan, Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, "It is written." Hithāda kapihaida lei. Yang, kakhaneli, cho, kaphung kachuili thānkālaga, yongtālu, nali Varivarawui kachingnaona yonkhuira hi hi. Jishu Khristana khi hānglui, "It is written." Hithāda kapihaida lei. Scripture quote sāi, scripture quote kasā atam tharan, yang, awui pangshap shimāna, awui pangshap maleimana. Chiwuivang eina, Vareshinao akha sāda, ithumna sāki kaji makaphāna ithumli khangasung atam tharan, shitkasang masankhuilaga, Varivarawui manglāwui raisāri saksākhuilaga, ithum ninglumki kajina. Kala Matthew 28 wui 18-20 li pāyangakha, kazingram eina okathuili khalei pangshap saikora ili mihaira. Nathumna vāda miyur saikorali sākhangatha sāngasaklu, ina nathumli ngasomira. Jishu Khristana kahāngna, "I will be with you." Jishu Khristana ngasomida leiakha, ithum Christmas atamli awui ming Emmanuel hora. Chiwui kakhalat Varivarana ithumli ngasomida lei kajina. Varivarana ithumli ngasomida leiakha, ithum khipāli ngacheekida? Jishu Khristana ithumli ngasomida leiakha, makaphā chili ngasungkida ithum khiwuivang eina skanthot leikhavai leida? Makaphā ithumli marei marā kayākha sālapaiya. Ithum ning makhangshā atam tharan, ithumli ana singrenglapaiya. Kha ithumna shitkasang chi masankhui, manglāwui raisāri saksākhuilaga, ithumna seihā kasā atam tharan, ili hili khangapit khangashāng khavai maleimana. Ina seihā sāya, shitkasang mingna seihā sāmiya. Kala ina iwui yāshongwui pāng hi singzulaga, ina hili singlaga seihā sāya. Varivara, nawui khanong kharei, nawui kharai yapang sāngasakmida, nana sāzamida na raimilu. Awui poison kayākha leisālala, yaonaowui ashee china sāmathāmilu. Ina Varivarali chaplaga seihā sāya, charutalaga seihā sāya. Varivarana maron maron, Varivarana sāmathāmimana. Ithumna Varivarali pokha, Varivarana ithumli lumashanmi. Ithumna aja okathuida khalei atam hi end time na. End time atamli satanic wui otsak kachungkha manifest sāra. Aja Satanism wui chānpao kachungkha ithumna shāda lei. Chipili khokharumwui openly monument erect sālaga, chili America li khorumda khalei, ungmamanlaga ithumwui apamli ara chipili khorumda khalei, Ukhrulli lapaiya, chipili khokharumwui khararchan ithumna shāya, Nagaland li, ithum Shillong li, Mizoram li, chipili khokharumwui khararchan tarākha shāya, chang. Chieina ithumna chipili chākāmikahai atam tharan moreili sakta makhuiluimana. Moreili sakta makhuiluimana. Chieina moreili ningkakachai maleiluimana. Moreili ngavamkahai atam tharan ngaphumngai ngaphum. Chibingna aramai ithum thihaora kaji atam tharan, pangshap maleithura kaji atam tharan, Ava ithumli yangtālaga manuishira. Yang, ithumna ya shokkhavai kasā atam tharan, Ava manuishira, khiwuivang thihaoranu kajina. Kha ithumli Jishu Khristana kharāva kankhuikhavai kharāna. Chieina, ajawui end time atam hili, ithumli Chibina apong kachungkha ithumli yansaida khalei atam tharan, Chibiwui satanic design, ana ithumli marei marā sālaga suida khaleibing chi, ithum aware makasā masāpaimana. 2 Corinthians wui 2:11 li hithāda hānghaida lei. We are not ignorant of his design. Corinthian naobingna khi hāngkhala jiakha, we are not ignorant of his design. Chieina Satanna ithumli mayuimara kaja awui khangarān chi khikhala da ithumna thei da hānga. Hi ithum katongawui ningkakharik ngasā ngasāngai. Satanna kasui chi, Satanna yankasai chi, iliva mayuimara da ina thei, khiwuivang khala jiakha awui khangarān chi ina khikhala da ina theira da hāngkashapa mi pāvung sālungra. Hi mahāngraraka, aramana nali kasui atam tharan, ili kasui atam tharan, ithum chili kongluiki kajina. Chieina, aja ithum Vareshi akha sāda manglā, manglā ringlu shongza ngakhuida khalei atam tharan, ithumli Chibiwui forces kachungkhana ithumli attack sāda khalei atam tharan, ngayāshong ishi member bing mapipaimada seihā sāmikhavai call sārāda khalei kachungkha lei. Kachungkha lei. Ngachee-khavai maleilākmana. Ithum Varivarali yangkālaga shitkasang masangkhuilaga ithum khangasung atam tharan yāmra. Chiwuivang eina ithumli Bible li hāngmikahai, pangshap nali mihaira. Nava Varivarana lokhuikahaiya, awui yaonaowui ashee eina aman mida lokhuikahaiya Varivarawui naomayarana. Naliva Varivarana mahornamikahaiya Varivarawui naomayarana. Chibingna malithuipaimana, mashaithuipaimana. Nana ning mangashāraka, nana ai khuilu jiakha ana khuiphalungra. Kha nana Varivarali pangshap poda, Varivarali nana shaida, Varivarali yangkālaga, Varivarawui ningyāngkhaung mirinli ringda leilaga, Chibina nali mayuipailākmana, ili mayuipailākmana. Chieina, arui hāngkahai thāda, chieina Satanna ithumli mayuimara kaja awui khangarān chi khikhala da ithumna theida hāngkashapa mipā ava ithum ngasāphalungra. Chibingna kasui atam tharan, ithum ngararphalungra. Manglāwui raisari ithum saksāphalungra. Manglāwui raisari chiya khikhala jiakha, ojāna akshida kakapmila. Number 1 li belt of truth. Yang, chiya khikhala jiakha khamashungwui shanneiru ngavaiphalungra, belt, yang, khamashungwui shanneiru ithum ngavaiphalungra. Number 2 li breastplate of righteousness. Khamashung khangarong chieina thikhom. Hili breastplate, yang, thikhom sāphalungra. Khiwuivang kaprada lei kachunga, hili kapra, chiwuivang eina shipaibingnala hili bulletproof sang chi hili kasangna. Thikhom, khamashung, khamashung chiya khikhala jiakha Jishu Khristana, "I am the way, the truth." Khamashung chi Jishu Khristali zanglaga mirin kharing china. Chieina kakathuma point li shield of peace. Chingri kahai paokaphā hāngkhavai china nawui pheimakhei sālu. Atam kachida Varivarawui paokaphā chi nawui ningli tipsanghailaga, yang, chieina khalāshoklaga ngararkhavai chikathāwui ningkakharik chi leiphalungra. Khamateli shield of faith. Shitkasang eina changvei sāda phunglu. Shitkasang eina changvei sāda phunglu. Number 5 li helmet of salvation. Huikhami chi raikuihon thāda ngahonlu. Huikhami chi raikuihon thāda ngahonlu. Katharuka kala lastly, sword of spirit. Hiya khikhala jiakha Varivarawui tui chili kahāngna. Seihā kasā chili kahāngna. Varivarawui tui chi pālaga, Jishu Khristali kasui atam tharan, "Hey, Chibi, hithāda kapihaida lei," da kahāng thāda, nali ili kasui atam tharan, Varivarawui Bible quote sālaga kahāng atam tharan, khangarā atam tharan, Chibina mayuirarmara. Kala sword of spirit hi seihā kasā, Varivarali pangshap pokhuilaga khangarar hina. Hithāda kasā atam tharan Chibi hina nawui eina iwui eina yāmra. Leikashiyabing, chieina ina hāngngai pava, aja ithum manglāwui rai ngararda khalei atam tharan, ithum hikathāwui ningkakharik hi leisersa. Ili iwui seihā kasā prayer partner china hānga, "Pastor, ajava nana shim eina shokkura kaji atam tharan, na seihā kasāmang maningla na fasting sāsi kaja phāra. Chithāsi kaja na nali masāzurarmara," da hānga. I chi mavāshungthuwa. Yang, chiwuivang eina ili attack kasāna. Kala ina ali hānga, room hili khak shumnai. Yang, khak masuipaimana kaji atam tharan, ai matakhak hai masālu. Chipina pamakha, ona thuikahai atam tharan, awui angai chi, chi leida khaleina. Kang, seihā sāakha thuimānhaora. Varewui kharinga tui pāakha shimānmānhaora. Chieina nana khakasui sida lei kaji, Chipina pam kaji eina, awui angai chi, ana thuihaisālala awui angai chi leida khalei vang eina, mei kaji kashebingna kashi atam tharan nganamshiya, kha masipaimana, makashebingna. Kashepaina thuihaisālala room chili mi khangateakha zangakha, mei kaji anganam chi nganamlaga chotlāka chang. Chithāda sāda, room chili khakasui kashi chi, Chipiwui angaina. Seihā sāda, nana ngararakha shimānmānhaora. Varena lumashanmida shimānmānda lei. Ishina aruina pamda khalei chili, athumwui puja sākhavaiwui room, athumwui lai yeksangserlaga leida lei. Ina chili zanglaga seihā zangsai. Ina chili poklaga Vareli seihā sai. Pangshap saikora hi yaonaowui asheena sāmathāmikhavai ina Vareli seihā sai. Varena lumashanmida, Varewui lukhamashan samphangmānda lei. Chiwui forces china, influence china, shimkhurli aja khikha apakno maleimana. Chieina leikashibing, ina hāngngai pava, ithumli apong ngatei ngateida, manglāwui shongza khangakhui atam tharan, manglārin shongza khangakhui atam tharan, nali ili apong ngatei ngateida, Varena, makaphā china ithumli attack sāra. Ithumna manglārin shongza mangakhuiakha, Chipiwui ningyāng khaung chi alungli mirin hamsanglaga ringda leiakha, na feel masāmara. Yang khiwuivang khala jiakha, you are a party of Satan. Chipiwui party sāhaida nali haokakhano maleimara. Ngasotnao akhana hiwui khararchan kahāng eina ana hānga. Tas ngareolaga ramshong paisa hi kuphaowa ji, tarākha shimānhaowa ji, ngayā chi upai maleida kongra kongkani ji, ngachee kahaina ana khi hāngkhala jiakha, "Ei, iva nawui party kho," da hānglaga yonghaowa ji. Chieina ali khikha mathāmana ji. Awui party liva khikha mathāmara. Nang, kha manglārin shongza ngakhuida khaleibingliva kahap hi rāra. Kahap hi kharā atam tharan, ithum ning makakrik masāpaimana. Aja ili rākashokna. Ya, ina machuklaga ina seihā sā, seihā sā, seihā sā, prayer partner bingli seihā sāngachonlaga chi atam tharan, yaokahoma, nawui manglārin shongza ngatarmeikhavaiwui sharukla zanga. Church wui manglārin shongza ngasungkhavai, spiritual warfare ngasungkhavai sharukla zanga da hānga. Vareli ningshi. Chieina aja ina thāda experience sākahaina. Ina khi ningli khi machukla jiakha, Varena ili blessing in disguise sāngasaka. Hi eina, oh, yaokahoma akhana chila, ila vulnerable sālamo. Ila shitkasang mirin chili thangthangwui manglārin pheikār ningkharikda maringakha, yaokahoma ila vulnerable sālamo. Ila sāzipailamo, kajipa phaningkhui ngasaka. Chithākha nathumli kayākha shida makaphā china attack sāra. Yang chiwui ningkakrik chi leingasakngaiya, chithāda attack kasā atam tharan panic masāpaimana. Varena, Bible na, attack sāra kho, Chipina nali kazā ngasakra kho, kha resist the devil. Ngasunglu, kala chili comforting word na khikhala jiakha, and he will flee. Yāmra. Khangasung atam tharan a yāmra. Chieina ithum ngasung kashapa mipā ava sākhavai ithum seihā sāsa. I thuikahai hapta chili panglāk eina khangasung vang eina phasā katonga hiwui stamina, ayang pangshap, mathāda mapi mapamthu mazāthu kada chiwui kachot chi aruila i mathāda khikha masāranga. Chiwui vang eina i women wui program li i participate masārarmana. Ina phaninglaga kachot haokada, ya chonthangwui Sunday attend sāi, kha i seihā kasā chi, yaokahomawui seihā kasā miss masāmara da i maoleida kharāna, chotlāk eina rāi. Aruila katonga pangshap recoup sākahai maningmana, aruila khavān leifui, kha Varena thangthang yang pangshap ngarumsangmilaga, ina Vareli seihā kasāva makaphā china upper hand makhuipailākmana. Ana ili, iwui unguarded moments li, ana ili yansai sālala, yaonaowui asheena sāmathāmilu, kala Vare, makaphā china upper hand makhuipaimana. Ana ili mamatungpailākmana. Nawui yaokahomali mamatungpailākmana. Nana ili pangshap sangmilu da seihā sālaga ngararda khaleina. Chieina church yaonao saikora vangla somi ngasāda shitsanga. Chieina ina phasā maringkaphā chi khangatei vang maningmana, hi vangna chi nathumli phaptā khangasak eina ngasoda, nathumlila mashokkapai maningmakho, ning khariksa. Kala hikathā kharā atam tharan namang imang mangararpaimana. Ithum prayer partner darkar sāi. Ithum concerted effort ngarumlaga ithum kakatom darkar sāi. Chiwui vang eina hikathā kharā atam tharan namang phungki, ngararki machilu, na konglaipaishina. Mangararrakha na kulāshaipaishina. Chiwui vang eina hikathā attack kasā atam tharan ngasunlu, nawui networking mathālu, yaokahomali ngasunlu, yang, nawui prayer partner li ngasunlu, seihā sāmi ngasaklu. Hithākha Varena mahornamikahaiya, yaonaowui ashina lokhui kahai ithum lemangli mashimānpaimana. Chieina yaokhamei vangna seihā sāmilu, nathumwui vangla ina phaningunglaga seihā sāmida lei, Varivarana sokhami church ngasākhavai ithum pāngsinlaga sāngarumlāksa kaji hi iwui kakhanang kakazā chieinala. Church wui vangla sokhami ngasāranu da arui ngathor nathumli share sāngaina, shākhui kahai manglā saikorali Varivarana somiranu. Amen.